Юлдаш радиоға тәқдим итә. Хәйрле кис республика. Матурлык иң көчле корал тидар. Бүген без һездән кулдарды күтәреп еңеләбез. Бигрәк тә матурһыгыз. Безнең телевизор караусыларга гашыктар көне шулай тәэсир иткәндер. Әмма мөхәббәттән тыныгыз кызылга, табибларга барып күренергә онытмагыз. Кем белә, бәлки ОРВ юктырганһыгыздыр. Бuna теге өсәү тапшыруы килүде профилактиканың иң файдалы ысулы, чөнки безне карап кына өйдә ятһагыз, бернинди дә сирде юктырмаячаксыз. Шуңа күрә сираттагы процедураны башлайбыз. Хәерле сәфәрдәрдә Хәзер Ильяс Юлдаш булган дип тапшыруыбызды башлайбыз. Һаумыгыз яна бер тапкыр хөрмәтле тамашачылар. Әгәр дә һез менә әлеге мәлдә безнең кебек Өфөлә тыгынһыз юллардан йөрәһәгез, я һез йоклайһыгыз, төш күрәһегез. Я һез һавайһыгыз. Я һез Өфөлә түгелһегез, Хайбуллалаһыгыз. Әмма ләкин зур тыгындар башланган сәгать икенем тапшыруды төшереп бетергә ине дип йөрәк әрни әле ул. Сынлап та шулай. Эквилибристар яки гимнасттар әйтмешләй озак нык узылмайык әле һәм башлайык яңалыкларда барлауызы тап тыгындар тургандагы яңалык менән. Республика башлыгы вазифаһын вакытлыса башкаручы Ради Хабиров юлдагы катмарлыктарды һәм тыгындарды халык менән бергәләп еңергә әйдәнә. Кайһы бер акыллы бәндәләр юлдарды гараждар менән, блоктар менән каплай, тулга язмаган билдәләр элеп куя, юл билдәләре, тиешле урында тукталкалар оештыра һәм башка тап ошо урыннарда фотосурәткә төшереп, үзенең битенә һилтәвебезне хораны Ради Фәридова. Асыллап та телефонның хәтере етмәйсәк, әгәр дә Өфөләге бөтә тәгаен урында булмаган юл тамгаларын, тукталкаларын төшерә башлаһаң. Безнең юлларга килгәндә шунһыз мөмкин дә түгел. Чөнки безнең халыкта шундай әйтем бар бит инде, юл газабы, гүр газабы. Еңел генә булһа, кызыгы калмай бит инде. Шуңа без эшкә елмайып, канатланып барып бетәбез. Елмайып, канатланып кайтып инәбез. Һәм бу теманы дәвам иткәндә Башкортстан бит карга батты. Егетләр һез абайламаһагызлар. Узган атнала бер тәүлек эчендә явым төшемдең ай ярымлык нормага яуган. Бuna мәсәлән кардың иң күбе Стәрлетамактарга һәм Белориттарга эләккән. Онда явым төшемдең катламы 14 мм-га иткән. 14 мм? Әйе. Сантиметр түгел. Юк, 14 мм тиюгә аптырга кирәкмәй. Бакһаң, синоптиктар явым төшем кимәлен билгеләр өчен карды иретеп, һау катламын һау кимәлен. Әйе, үлсәйдәр икән. Нигә синоптиктар үзләренең эшләрен катмарлаштыралар икән? Миңа калһа автомобильдең капотында яткан карды сыгып линейка менән үлсәрең дә шуның менән вәссәлам. Улар иретәләр. Эш күрәтер кирәк бит Ямил, аптырама бак. Безгә эш күрәтер кирәк бит. Эш булмаганда эш булыр дип форумнар белән биргән булабыз, кеше шатландырып. Рәхмәт караганыгыз өчен. Гомумән Россиядә үз бәлә бар. Ул кыш көне кардың булмавы, кыш көне кардың күпләп явуы һәм синоптиктар. Һәм күпләп үзенчәлекле исемдәр кушуылар зур проблемага әйләнеп бара була кирәк. Узган 2012 ел буенча шундый мәгълүмат бар. Юстиция эшләре буенча дәүләт комитеты 2012 елда балаларга иң яш бирелгән исемдәр тезмәһен бастырган. Малайларга бирелгән исемдәрдә беренче урыннарда Иван, Ислам, Руслан, Артем, Амир һәм Тимур. Будан кызларга күбрәк Амелия, Ева, Арина, София, Самира дип исем кушкандар. Бигрәк матур исемдәр. Ошо исемдәр арасыннан берәйһен үз балагызга кушырыгызмы? Юк, әлбәттә. Һез күз алдына килтерәһегезме? Буна бер гаиләдә Ариэл дигән малай яшәй. Шәп, уның кустыһы Тайт мәсәлән. Мәсәлән, Ради исеме дә бар. Буны аңлашыла. Кемнең хөрмәтенә икән? Һәм Ариэл кем хөрмәтенә? Моника дип кушучылар да бар. Моника дип кушучылар өчен Моника Беллучи хөрмәтенә. Минең ике вариантым бар. Бере Моника Беллучи, билдәле Голливуд йондызы актриса. Икенчесе Моника Левинский.
Әйе. Моғайын да һеҙ Моника дигән исемде ҡушағыҙ икән, Моника Белучи хөрмәтенә ҡушағыҙҙыр дип ышанабыҙ. Һәм шулай уҡ тағы бер яңылык бар. CNN телеканалы асыҡлауынса, Америка Ҡушма Штаттарының мәктәптәрендә балаларға Рәсәйҙән килтерелгән балыҡ ашаталар. Мәҫәлән, минтай. Журналистар дәүләт етәкселегенә дәғүә белдерә, йәнәһе лә Дональд Трамп Рәсәй мәнфәғәттәрен ҡайғыртып, беҙҙең менән аҙыҡ-түлек сауҙаһы алып бара. Минтай ашай. Беҙҙең минтайҙы ашайҙар Америка балалары. Америка балаларла минтай. Әбез бесәйҙәргә ашатабыҙ. Америка студенттары хәҙер килке һәм шпрот ашауға күсәләр. Гомумән улары да Рәсәй халҡы тип йыйыландырырға мөмкин. Хөрмәтле тамашасылар, хәтерегеҙгә төшөрәбеҙ. Беҙҙе бөтә интернет килеңдәрендә табырға һәм ҡарарға, лайктар ҡуйырға, дуҫтарға һөйләргә мөмкин. Instagram, бәйләнештә социаль селтәре, Башҡортостан Юлдаш телевидениеһы рәсми сайты. Иң мөһиме YouTube. Ул YouTube'та беҙҙе Йотлоғып ҡарарға мөмкин, сөнки унда барлыҡ сығарылыштар да баҫтырыла. Егеттәр, Әү. һеҙ морж бүрене күҙ алдына килтерәһегеҙме? Берәй ҡурҡыныс фильмдарҙа ғына? Стивен Кинг төшөргән фильмдарда. Булмаһа Чернобыль урмандарында. Юҡ, Өфөләлә бар морж бүре. Һүҙебеҙ башҡорт эстрадаһы рок йондоҙо Илшат Абдуллин тураһында ул әйткәндәй, яңыраҡ ҡына һалҡын һыу менән ҡойона башлаған. Ҡаршылағыҙ, Илшат Абдуллин. Сыныҡҡан бүре. Әйткән һүҙҙәр ярылды, уҡтар булып ҡаҙалдылар юлдарға. Аңлашыуҙарҙың йәмен көлгә әйләндереп һалды юлдарға. Ҡалды тик һыуыҡ көндәр, күҙ йәштәре туңдылар. Яңғыҙлыҡ ҡосағында ғәмһеҙ күҙҙәр ҡарашы яндырҙы бар хыялдарҙы. Нәфрәтең усағында. Егеттәр, Илшат күренмәнеме? Күренмәне бай. Ой! Яңшай бери! Сәләм. Иҫәнме? Һынмармы бер? Яҡшы, һәйбәт. Әйҙә, үт. Илшат, Ау! әйҙүк. Берҙән-бер башҡорт эстраданың рок йондоҙон тапата яҙҙык бит. Йөрөйөгөҙ шунда, кешен ҡурҡытып. Әрәмәтә яҙҙык. Сәләм, Илшат, беренсенән. Сәләм. Өшөгәнһең. Бөгөн тышта, Бөгөн һинең көнөң түгел, беҙ һине тапата яҙҙыҡ. Икенсенән, һин беҙҙе көтә-көтә өшөп бөткәнһең. Хәйер, һин өшөмәҫкә лә тейешһең. Көтөк булып. Морждар өшөмәй бит. Эйе. Бүре морждар икеләтә өшөмәй. Әйтмә лә. Беҙ һине уйламағайныҡ тышта осратырбыҙ, тип, урамда осратырбыҙ. Шулаймы ни? Эйе, Илшат бүре ҡайҙа булһын инде? Кафела, ресторанда. Ҡайҙа ит шунда? Йәшәү өсөн көрәшеп йөрөйһөң. Ашау өсөн аҡса эшләнеңме, әллә ашарға ғына инеңме кафеға? Дөрөҫөн әйт. Ашаманым да, аҡсал эшләмәнем, былай эштәр буйынса йөрөп атайым, һәйбәт иттем. Шуға мин шатланып, ҡыуанып менә ултырам. Беҙҙе күреүгә шатланып. Ни хәлдә һинең ижади тормошоң әлеге ваҡытта? Йырҙар яҙыламы? Әллә ҙур үткән, яңыраҡ ҡына үткән үҙаллы концерттан һуң һин ниндәйҙер ял алдыңмы? Әҙерәк ял булып алды беҙҙең, ысынлап та симфоник оркестрынан беҙ шундай ҙур мәртәбәле концерт ҡуйғандан һуң әҙерәк энергия туплап, ял итеп алдык та һәр яңы көстәр менән яңы проекттар алдына эштәрҙе башларға йөрөйбөҙ. Башланыҡ инде уже. Ғәҙәттә февраль айында бүреләр ҡотора бит. Илшат бүре киреһенсә тынысланған. Әммә һөжүмгә әҙерләнә. Юҡ, февраль айында как раз хәҙер не бара бит теге. Ай тулыланып тора шуға. Тәьҫир итә. Тәьҫир итә, шуға йөрөйбөҙ. Әйткәндәй, бүреләр һәм һөжүм тураһында һүҙ сыҡҡанда, һин яңыраҡ ҡына Инстаграмда шулай уҡ Һөжүм иттең бер рок фестивалгә. Урал Батыр рок фестиваленә. Беҙҙең Инстаграм тигән һүҙҙе ишеткәндә, бәрәкалла тигән тыңлаусыларыбыҙға аңлатып китәйек, ниндәйерәк хәл булды ул?
Нимә менән охшаманы һиңә Урал Батыр рок фестивале? Һөҗүм итү түгел, был минең шундай гражданлык позиция дип әйтәм икән, музыканттың позиция. Сөйкемдә безнең кайбер сараларды кайбер сакта галочка өстенә эшләйдер, уларны күзәтеп карап барам. Шул миңа охшап етмәй. Эшләгәс, мен әйтәм, берне еткереп, матур итеп эшләргә кирәк уны. Шул гына минең әйтер фикерем инде. Димәк, рок фестивальләргә һинеңсә лайыклы игътибар бирелмәй. Рок фестивальләргә гына түгел, ниндәйдер бер эшләрдә эшләгәндә, шул фестиваль булһымы, концерт булһымы, яки икенче бер сара булһымы, үз урынына yetkizib, матур итеп эшләргә кирәк. Димәк, без яхшырак булдырырга тиешбез дигән фикерде һин күптән яңгыраттың инде. Әйе, шулай. Ни өчен рокерлар бу соракта үз фикерен yetkirdi? Попса башкаручылар берни дә әйтмәй, мәсәлән, яшьлек шоу буенча һәм башка фестиваль, конкурслар, концертлар буенча. Уларга бөтен нимә охшай? Фестивальләрнең исемнәрен атап утыру монда дөрес булыр микән, белмәйм. Белмәйм, хәзерге мәлдә күптәре буның турында һөйләмәйләр, күптәре ни өчен куркалар микән, белмәйм. Канагат булалар. Канагат булалармы, нимәләрен югалтырга куркаларын белмәйм. Без буның турында мин асык рәвештә бөтен дә әйтеп барам. Һин әле айрым бер фестиваль, конкурсты гына күзеңдә тотмаң. Гомумән бөтен дә шул кимәлдә демәксең. Юк, бұл менің Инстаграмда язылған фикерім, шул бер фестивальгә гына кагылайны, калгандарын әлбәттә онда яттырмадым. Нигә шулай дип уйлыйм? Кем эшләп битмәй? Кешеләре юкмы? Юк, бұл мәлдә минең әйткән һүзләрем оештыручыларга ине. Бұл эшләгән фестивальгә әлбәттә безнең мәдәният министрлыгы яуаплы ине. Һәм минең булган фикерләрем ошо оештыручыларга юнәлтелгән ине. Аттан безгә әлбәттә күрештек, сөйләштек. Улар афариндар, улар минең әйткән фикерләрне ишеттеләр. Мин дә улардан кайбер проблемалардан аңладым. Һәм дә минеңсә артабанда матур итеп бергә бәлки эшләрбез. Барлык хәлләрдә ошолай тамамланырга тиештер дә инде белсә. Бөтен дә уртага халып сөйләшергә кирәк. Илшат, хәзер кайбер йырсылар Тибетәгә һинең кебек акса йыйып альбом сыгара башладылар. Уларны һин котырттың. Краудфандинг системаһы буенча һин беренче альбомыңды сыгардың? Гомумән әйткәндә, безнең менә эстрадала иң беренче ошо краудфандинг системасын кулланып караган һәм дә уңышлы итеп тамамлаган проект безнеке булды. Бүрләрнең Юлдар исемле альбомын система аша без эшләндек инде. Молодцы, кемдер дәвам итәләр. Чөнки ул бит бөтә Россия платформа planet.ru. Әмма һинең әйтер һүзең дә бар, ул системаны дөрес кулланырга кирәк. Чөнки уның айрым бер эш тәртибе, эш рәте бар. Әйе, эш тәртибе, эш рәте бар. Буны кайбер кешеләр менә дөрес аңлагандар өчен акча һорау түгел. Унда бит спонсорлар булалар. Һин булай гына акча бирегез әле, мен альбом эшләйм. Булай түгел. Шунда булган проектларга ярдәм итәргә теләгән икән, һин ниндәйдер шул сумманы индерәһең дә, уның өстен үзеңә нимәләр алаһың. Безнең альбом буенча инде унда беренче безнең альбомда исемнәре язылып, рәхмәт хаттарына прям альбом төшендә язылган альбомдар булды. Билет концертларга билеттар булды. Һәм төрле унда фишкалар булды инде. Әйткән генә инде теге булай гына акча алу түгел, уның өчен нимәләр бирү. Нимәләр хатып алу килеп сыга? Әйе, менә продукт әзер була, потом менә алактан башына алалар инде. Безнең дискларны алдылар, концертларга билеттарны алдылар. Без менә бүреләрнең шундай принципы бар. Һәр вакыт төрле без өлкәләрдә беренче булып эшләп карайбыз. Һәм дә менә тагы икенче проектларда карап йөрибез. Һәм кабатланмый. Кабатланган тырышмайбыз әйе. Дөрес эшләгән. Һәр вакыт яңалыкка омтылырга кирәк. Әйе. Шулай яңалык булды. Рок һәм оркестрның бергә яңгыралы. Әйе. Башкортостандың иң ҙур залдарының береһендә тап шулай аталган залда һез концерт куйдыгыз. Нисегрәк килдегез буга? Беренче әйтеп китәм, бу минең электән булган минем хыялым, минең генә түгел, безнең бөтен егетләрнең хыялы. Чөнки безнең дөнья практикаһында был әлбәттә бар. Иҗады юлында инде югары нуктага yeткәндән һуң симфоник оркестрын бергәләп концерт куялар инде. Һәм тагы бер яңалык бездә шаккаттарда бакаң Илшат Абдуллин халкын һауда йөзә икән. Касан башланың һин бу эште? Һәм эш булмаганлыктанмы?
Эшем булмаган булһа, мен өйдә ит көтөрдем. Әнеңә бүре түгел. Иташкала. Чөнки бүрегә рөхсәт кирәк. Көтөрүс. Без күп кенә менә халкын һыу менән коенган һәм халкын һыуда сумган йөргән кешеләр менән һөйләшкәнебез бар. Улар ниңәлер менә сәламәтлекләре какшагандан һуң бундай адымга киләләр. Әйе, күптәр шулай итеп һорай. Мин ни өчендер беренче категория оны куймаем сәламәтлекте. Беренчедән ул минең өчен үҙемә карата рөхсәт итмешләй вызов булды инде. Үзеңдә һынап карау. Һынап карау. Булдыра аламмы, булдыра алмаймы дип. Мин 1 ел элек шуны башлагайным. Тагы тапкыр бардым да, һәм охшап калды, һәм азна һәйин рәхәтләнеп шунда һау төшеп тигерим. Мага бит алдан әзерлек кирәк. Ничектер үзеңдә өйдә әзерләгәнһеңдер. Мин электән моны куйнам һәм менән уже бер ничә ел икән белмәйм. Иртәнсәк һәм кискәндә һәм куйнам кай вакыт. Тагыла мунсанатын карман ышкындып нитеп. Электән шөгыльләнәм бу процедуралармен. Үзенә үзе исбатларга теләгән. Үзеңнең уйдарды контрольдә тоту. Шул мен беренчене. Һәм ярдәм итәме? Әлбәттә ярдәм итә. Сезгә безнең көн буена инде генә уйлар башка килмәй. Нинди генә бунда Ноталар уйнамай. Ноталар түгел, менә бөтенләй теге тормышка карата төрле проблемалар, куркулар нимә генә юктан кешенең башында. Әгәр дә мышлар контроль тотмаһаң уеңда, яшәүле бул дөньяда кыйнрак түгелем. Бул ысул инде минең шул уйды контрольга системага алу һәм дә үзеңдән еңү. Әгәр дә һин үзеңдә еңә алһаң, һин бүтән проблемаларны еңә аласың әлбәттә. Шундай фәлсәфәви минең караш, һине үзе әйтергә. Үз кыстырга бирмә. Нигездә тәртип урнаштырырга теләһәгез, нигездә Мәккәгә батырыгыз дигән аңлата инде ул. Бәлки шулайдыр, әйдерәк. Әйткәндә, Мәккәгә бара. Мәккәгә сумыр алдынан ничә көн, ничә ай шөгыльләнергә кирәк? Белмәйм, мин әйтәм, электән шөгыльләнәм шуга. Минең өчен бу бер дә кыен авыр булманы. Мин иртәнсәк тордым да, әйтәм, так, булай булмай. Уйдар кыйшая башлана. Төрле инде уйдар килә башланы бит. Әдрәкне, ещё энергия юк аны. Ни өчендер хәл бетәлә, кискен кайтаң уже эштәрмен йөреп кайтаң да, кискен энергия юк. Балаларга ла гаиләмәндә бер энергия калмай, шугым булай булмай, эш бармай. Нимәләр үзгәртергә кирәк. Бар бит шунда менә кагыйдә. Әгәр дә елдар буена бер үк нәмәне эшләп, әгәр дә үзең тормышында икенче төрле хөдемтәләр көтәң, һиңа нимәләр үзгәртергә кирәк үзеңнең көн күрешендә. Әлбәттә нимәләр үзгәртер өчен һин иң тәүдә үзеңдән башларга тиешсең. Мин шулай дип уйлыйм. Димәк, Мәккә төбендә фәһемле фикердәр ята һинең. Әлбәттә. Шуларны тапкан. Шунысымы бала гына белергә кирәк. Минем башымда әле халкын һау юк, бары тик илдәр генә уйнай. Ярый. Шуга бит һине сумдырабыз. Акыллы уйдарды Мәккә төбенән табып алһын дип әйткәндәй, бүген Газиз тәүге тапкыр һинең белән һауга сумып карыйсың. Шулаймы, Газиз? Мин әдер, минең гаиләм юк. Һин иҗат безне яллай инде. Ата-әсә янына кайтып килде. Гастрольләр менән дә сыгып йөреп алдыгыз бит инде республика буйлап. Әйе. Нинди хыгымтага килдең? Артабан дәвам итәргәме? Юкмы? Әйе, менә без быел көзгәләрдә сыгып йөреп килдек. Соң электән йөргән юк, хагынып залдарды, халыкта хагынып йөреп килгән идек. Безгә бик нык охшаны. Кемдер безнең концертларда булды, рәхмәт. Илһамланып, яңа көс алып, дәрт алып эшләргә дәрт алып кайттык инде. Хәзер без моны клиптар төшерергә нияттәр, безнең электән һәйбәт сифаты клиптар юк. Шуларның булышы берәк, ана студиялар эшләр безнең бар. Яңа йырдар, яңа эксперименталь стильләр менә эшләп карыйбыз. Һәм дә тиздән бөтәһен дә күрәтергә дип ышанам. Димәк, эшләр күп, һавык гына итһен. Эшләр күп, идеялар күп, уйдар да күп. Акса мәсьәләһе ничек тора? Һез, мәсәлән, шул гастрольләргә сыкканда һез зур афишалар, хатта урамдагы плакаттарга заказ эшләнегез. Әйе, без бит эзләнәбез, төрле экспериментлар эшләбез. Нинди афишалар бар, ничегрәк эшләп карарга, бундай реклама. Безгә үзе кызык. Багылсалар дип юк, үзебезнең көсебез менән, үзебезнең хәлебез менән шулай эшләбез инде. Әлбәттә, моны рок төркемдә
рок түркімді ойнау, рок түркімді концерттарға беру бұл сығымды іштәрдің бірі түгел, сенге біздің бек көп нелер енді. Сығымдар кете аппаратураға, онда біздің бек көп аппарат бетінде. Бір концертті қою өсіңгіні біздің ярты көмін әзірлі керек сақнаны. Шоға бұл тігі сығып қана флешканы қойып, микрофон тұтып қана фанер ерлауты көрін. Бізді бүтін түрік енсе, тірі табыш, тірі энергия. Шуға көрәлі бізге ол зор сығымдар талап еткен тамаша көк тойла. Һәм без һинең тере энергияңды боҙло һыу ярҙамында тәртипкә килтерелгән уйҙар, фекерҙәрҙең йылдамлығын тикшерергә теләйбеҙ үҙебеҙҙең махсус һынау ярҙамында. Шулай дип, Илшат, беренсе һорау минән, һинең яңы шөғөлөңә бәйле ул. Мәкәгә һыуға сумғанда әйтелергә тейеш 3 һүҙ. 1, 2, Қалай, бүгін яқшы күн. 4, бүгін де бүгін яқшы күн. Хәҙер ҡарайбыҙ инде. Бары биткәс. Көндөң моторлығы тұрғанда уйламайың да. Ярай, артамадына давам етейік. Илшат, рок ярсығында булырға тейіш, мұтлақ булырға тейіш 3 әйбер. 1, Харизма, энергия, моң. 4, 5. Өсі өйттім. Алталдылы айтып Афарин, молодец. Өйрәндең, ниһәйәт. Минән дә һорау булыр. Илшат, йөҙөүҙең 3 стилен ата. 1, 2. Эттәрсә һыуаттан да һыуҙың өҫтөндә. Боҙ аҫтында дип әйтергә кәрәк. Боҙ аҫтында тағыла. Ә һин нимә сөйҙә беләһең? Эттәрсә? Мин әйтәм бит теге, әгәр дә ҡалалы йәшәм матуры биҙә белер инем теге, ауылда нисек өрәнгә бушайт биҙәбен рәхәтләнеп. Сөнки ғәҙәттә ауылда нисек кидергә өйрәтәләр? Һыуға ташлайҙар да, нисек өйрәнәһең, шулай йөҙәһең инде ғүмер буйы. Д хәрефенә башланған 3 һүҙҙе ата. 1, 2, Дөйә, думбра, 4, дим. Йылғама исемме? Йылға, дим йылға һәрбитә. Йылға. Небір картина күҙ алдына килеп баҫа, шулай бит. Дим буйында Илшат Дөйәлә, думбра уйнар. Дөйәлә думбра уйнап тора. Башҡортостанда иң билдәле 3 рок төркөмө. 1, 2, Дәрвишхан, рух бүрләп. 5. Уйларға да кәрәкмәй был осраҡта. Беҙ Яҡутов исемендәге паркта, Һалдат күлендә Ғәзизде һыуға сумдырға килдек. Ғәзизгә нимәләр эшләргә кәрәк? Бына беренсе тапҡыр һыуға сумғанда нимә эшләргә кәрәк? Әҙерләйек әле егетте. Беренсенән мәскә барып килергә. Беренсе тапҡыр булғанда бер үҙенә сумырға ярамай әлбиттә. Әҙерәк әргәлә ҡарап торған, белгән оста кеше булырға тейеш. Был осраҡта һин бар, Аллаға шөкөр. Мин генә түгел, бында беҙҙең паркта инструкторҙар бар. Бер хәл була, ашығыс ярҙам итергә әҙер торалар инде. Ә нимә булыу ихтимал? Көҙән тарта? Ҡорош тота. Бәлки, шо Һинең менән булманы. минең ондай хәлдәр булған юҡ, шуға мин әйтә алмайым. Бер хәл кем белә? Һәр нәмәгә әҙер булырға кәрәк. Кеше өйҙә белмәйҙер. Һин өйҙә беләһең? Бәлки өйҙә белгән хәлдә лә оноталыр. Онда беҙҙең тәрән шуға, бәлки өйҙә белмәһеңдер сынапта. Ғәзиз, беҙ һиңә үтендек. Үҙең ҡара инде. Ҡышҡы айҙарҙа нисә ай буйы һыу инәләр? Октябрь, ноябрь, мартҡа тиклем боҙ бар, марттың аҙағына тиклем. Аҙаҡтан инде теләге буйынса. Нисә градус һалҡын булһа, һин һыуға инмәйһең. Ундай юҡ, ниндәй генә температура булмаһын, беҙ һәр ваҡыт аҙнаһына бер тапҡыр, 2 тапҡыр килеп һыу төшәбеҙ инде бында. Ҡар яуһынмы, таш яуһын? Ҡар яуһынмы бында, буран булһынмы, буран ҡар тағы ла ҡыҙығыраҡ. Беҙ былтыр төшкәндә -28 градуса мин төштөм. Һин хыялыймы ул? Аңлашыла. Хыялы икәнлегең аңлашыла. Һорауҙар бөттө. Һорауҙар бөттө. Бының менән. Хөрмәтле тамашасылар, Ғәзиз әлегә әҙерләнә. Ә беҙ уны йыр менән дәртләндерергә әҙербеҙ. Хәҙер Илшаттың гитараһын алып йыр башлаясаҡбыҙ. Тик бүләк күрмәгеҙ, Илшат үҙе күрһәтәсәк был чехолдың эсендә нимә ятҡанын. Әйҙә. Та-дам! Хамал. Халат. Йылы халат. Был чехол бөгөн рюкзак ролен үтәй. Әйе. Ә беҙҙең Ғәзизебеҙ инде әҙер. Рокки Бальбоа ҡаршы алыр. Әҙерһегеҙме, егеттәр? Юҡ. Юҡмы? Илшат әҙер, тимәк һин дә әҙер. Әйе. Шулай итеп, әйҙәгеҙ, сумырға.
Күңелгә каршылаяны таңдарды. Хөю менән яйгыр булып ургылган хис туйгыларын күктәргә, ямтап күзләргә. Киләсәктең һулыштарын, тыңларга үткәндәрнең хаталарын, өйрән аңларга. Сикер мөмкинлекләрдә асып күңелеңдән, кайрак алга тыларга. Яшьлек хыялдарын, язмышты хәлитте, яшьлектең юлдары, алыстарга илтер. Үтә бер һәр касан, тормыш авырлыгын, йөрәгеңдә һакла, яшьлектең нурларын. Хөрмәтле тамашачылар, Газиз өсөн борсылмагыз. Без уны йылы монсага индиреп ултырттык. Мәтрүшкә эсәсәй алып бирдек. Һез дә Илшат кебек һәм бәлки якын киләсәктә Газиз кебек һау булырга теләһәгез, сыныгыгыз, тегесәүдә карагыз. Бүгенгә һау булыгыз. Барыгыз яхшы. Тәнем яна. Иң мөһиме, хәзер йылы гына бинага барып җитәү. Барыгызга да кәңәш итәм. Үфләшүчеләр халдат күренә килегез. Ысынлап та үз-үзегезне һынап карагыз, мейегезне тәртипкә килтерегез.